Ludzie, starszego! Mów, co się stało? Gniewko! Gniewko pod grodem! Starszego, matkę chodźcie, Gniewka! Chodźcie, co się stało, bo... chodźcie! Biegnie! Co to jest? Gniewko, dziewczada pod grodem! Gniewko! Tu jest! Nie dycha! Gdzie jest jeszcze jedną osobę? Jeszcze jeden. Chłopcze! Starczy równo i hej, hop w górę. Hej, hop! Zapraszam. Wody. Nie wiem, co? Dajcie, miejsce! Dajcie przejść, ludzie! Gniewkowi się oczy wywróciły, zawył jak zwierzę i w nas poleciał. Ze mną jeno! Coś ty ma... Matulo! Nie łkaj! Nie łkaj! Kto dasz duszę? Jak ja bym chciał zimę przetrzymam! Matka nie! Matka nie! Wołajcie do ślada! On nie zgaśnie! Żeby zło przystępu nie miało! Niech bylica w ogniu trzeszczy! Nocna mara z bólu wrzeszczy! Niech bylicy gałąź pęka! Nocna mara zginie w mękach! Ani łzy! Marami! Marami i opróg! Opróg! I o węgła! Postawcie, aby maki mogła przywać ciało! I o futrynę. Choby się dusze inne złe duchy i demony zajęły liczeniem ziaren tego maku. Aby nikt nie splątał jego losu z naszym. Zła to dola, zła to wróżba. Źle się stało. Bardzo źle. Dziada należy szanować, jaki by nie był. Nie z taką nocą tam. Nauczkę mamy, patrzcie na niego. Patrz na swojego syna. Wszyscy grodzianie, patrzcie, co się stało, gdy tradycji przodków się nie słucha. Dolosz, moja Dolo, że też nie takimi głupimi synami pokonałem. Co ja robić musiałam za młodu, a już nie pamiętam. Ostrze na progu jeszcze trzeba zostawić. Co by dusza jesiała do niego wrócić. Niech moje słowa ci obleką jak dym z jałowca. Zamknij oczy na żywych. Poświęcam twojego ducha czterem wiatrom. Niech zabiorą cię ptacy do Nawi. Jeszcze raz.
Za wodę! Wrum z placu naszego, co by się nie stało, nic złego. Akysz! Akysz, co złe! Do ziemi niech odchodzi! Nie ma przystępu do nas! Akysz! Zło mnie nie dotyczy! Niech je piorun trzaśnie! Niech je licho porwie! Niech całe zło wymiecione stąd zostanie! Ciernie! Kładziemy razem ze zmarłym! Co by nie wstał, nie przebudził się i bez ostrzeżenia po nas nie przyszedł. Ciernie na progu, co by Mara zawyła, jak na nie nastąpi. Czerwień! Dla was na ochronę! W czerwieni zło wszelkie ginie, jak smutek w miłości, jak drewno w ogniu! Ja w czerń się przeoblekę, maskę założę, żaden zły mnie nie zobaczy, na rozstaję pójdę, dziady zagubione znajdę, nakarmię. I żadne zło za mną do grobu nie wróci. Bierzcie Mary. Teraz, żeby przywrócić porządek, trzeba ciało wyprawić, za wodę, tam gdzie ptacy lecą, do Weleca, do Nawi. Rodzina niech się pożegna, niech zapuka w Mary, niech powie ostatni co ma do swojego. Ty nie wracaj tylko, a ja już sobie poradzę. Pojdaj, bracie. Synu niedobry. Droga mi nie wraca. Już.
jaki to smutek dla nas, porażka naszego wychowania młodych. Nie słuchają starszych. Nie słuchają. Nie słuchają przepowiedzi. Nie słuchają próśb i legend. Gdzie się stało? Puśćcie naszego grodzielina po raz ostatni, więcej go nie zobaczymy. Ucztować dzisiaj będziemy. Dziady dzisiaj powiem. W pokoju. Pożegnajmy go. Ja nie znalazł. Zawsze dusz. Ta dusza jest moja. Zabieram. Odchłań. Pod ziemię. Za wodę. Ta dusza jest moja. Za wodę. Pod ziemię. Most. Tam cię karmić będą, gdy wyjdziesz do nich. Z trawą. Palić ognie ci będą. Karmić. Nie zobaczymy go już, ale teraz dymem unosi się ku górze, a tam ptaszki, przodki nasze, które dzisiaj spotkamy w rozstajach dróg, które zaprosimy do naszego domu. One się nim zaopiekują. Byle dusza źle splątana nie była. Byle dusza nie chciała wrócić. Idź do swoich przodków. Idź do lawy, za wielką wodę. My będziemy o tobie pamiętać. Będziemy cię wspominać i zawsze puste miejsce przy stole i talerz dla ciebie będzie czekać. Zadumajmy się chwilę nad tym losem ulotnym tego młodego człowieka. Stało się wedle obyczajów starych. Teraz dalej w tą noc trzeba iść. Dziady prosić na ustę, progi nasze. Trawą nakarmić, przy ogniu oddać. Ruszajmy na rozstaje, tam gdzie dusze się spotykają. Tak, na boczki. Musimy się roztoczyć, bo będą te pochodnie. Uwaga na pochodnie. No gdzie na ogień? Boczek nam przysmażył pan. Jestem do środka. Harbiego
Zaśpiewajmy razem, powtarzajcie za nami słowa pieśni. Łoja tam nad morzem, dom zielony. Łoja tam nad morzem, dom zielony. W koronie dęba białe orły. W koronie dęba białe orły. Przepnio dęba jare pszczoły. Przepnio dęba jare pszczoły. W korzeniach dęba czarne bobry. W korzeniach dęba czarne bobry. W korzeniach dęba kosmate bobry. W korzeniach dęba kosmate bobry. W korzeniach dęba włochate bobry. W korzeniach dęba włochate bobry. Łoja tam nad morzem dom zielony. Łoja tam nad morzem dom zielony. Wodo, wodeńko, wodo, wodeńko, wodeńko, mateńko, wodeńko, mateńko, oczyszczasz korzenie, oczyszczasz korzenie, oczyszczasz kamienie, oczyszczasz kamienie. Ognia prosić będziemy naszych przodków. To miejsce będzie czyste.
bo taka jest moja wola. Tak chcę. Trzeci hałas! Ziele gorzkie, ziele wonne, upajające, pomóż mi oczyścić to miejsce. Dymem z Belicy, dymem z Dziewanny, dymem z Piołunu, zamykam krąg i czynię to miejsce czystym. Wolnym od wszelakiej siły, która pragnie nam szkodzić. Jego wszelkiego zła! Jej granice was chronią!
Oginku! Bożycu! Skarbiczku Boży! Nie daj, że nas nigdy zubożyć! Błoń jasno! Góry jasno! Dawaj nam strawę! Miejsce, gdzie kupi się nasz ród! Dawaj nam jasność, blask i bogactwo! Chwała ogniowi! Boginku Bożycu! Skarbiczku Boży! Nie daj, że nas nigdy zubożyć! Błoń jasno! Na białym kamieniu! Wyznaczyć! Słup dymu i ognia! Który jako świata wspiera się w niebosku! Nieś! Dary nasze! Hen! Wysoko! Chwała ogniowi! Oginku, skarbiczku Boży, Bożycy, ty, który płoniesz jasno na białym kamieniu, przez ciebie wejdą tu przodkowie. Chwała ogniowi! Chwała! Po trzykroć! Chwała! Pochłoncie się ogniowi! Ogieneczko, to, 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 to! Ogieneczko, to, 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 to! Skarbiczeńko, to, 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 to! Skarbiczeńko, to, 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 to! Święty ogniu, to, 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 to! Święty ogniu, to, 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 to! Swarożeco, to, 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 to! Swarożeco, to, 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 to! Ogieneczku, to, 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 to! Ogieneczku, to, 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 to! To, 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 to! Oto miód wonny, złocisty, znak trudu naszego, z miodu zabranego przez Boże pomocnice, z ich trudu. My czynimy napój, który będzie znakiem naszego trudu, którego część wylejemy tym, którzy nas stwarzają. Ogniu Bożycu, ciebie chwalę. Panie Gromowodny, Granie Biesiek, huczysz gromem, który ścigasz wrogów, który sprawujesz porządek. Ty, który stoisz na straży naszych klon i dajesz nam siłę, byśmy naszym orężem bronili naszych dzieci. Ty z nami! Panie Słoneczny,
Dać Boże, który zbiłeś swe oko za horyzontem, który zszedłeś w zaświaty i toczysz się kołem pod nimi, by otworzyć świat i wyjść na widnokrąg na wschodzie. Pij z nami! Ty, który dajesz nam bogactwo, dawaj je nam dalej! Chwała słońcu! Chwała! Panie podziemi, Belesie, pasterzu dusz, ty, który widzisz, ty, który wiesz, Boże od wszystkiego, ty, który wypasasz duszę naszych przodków, ty, który złocisz nam chorobą, ty, który sprawiasz urodzaj. Chwała Wolsowi! Po trzykroć! Pani Bogini Matko, która nas nosisz, ty, której wilgotne łono zapłotnione wiosennym gromem nas karmi, ciebie chwalę, pij z nami! Chwała Bogini Matce! Chwała! Resztę miodu wylewam w ogień na białym kamieniu wszystkim niewezwanym i nienazwanym. Proszę do tego ognia wszystkie dusze przodków, wszystkie dziady, dziady święte, przybywajcie, przylatujcie przez ogień z zachodu, wnijdźcie w ten krąg, jako ptakowie karmić was będę, wam sypię ziarno, was karmię, was tu proszę dla was. Jasny ogień, dla was słodki napój, dla was strawa, my wam pamięć, wy nam sprzyjanie, chwała przodkom! Chwała! Zabierz dziady nasze, szanujmy pamięć o nich, bo jak my pamiętamy, tak oni nam będą sprzyjać w pamięci. Dzieci naszych po nas, sławmy dziady nasze i szanujmy ich obyczaj, bo godność, z jaką żyjemy, jest godnością dzieci naszych po nas. Chwała przodkom! Chwała! Dziadowie nasi, ojcowie nasi, zagubione ubożęta, was dzisiaj zapraszamy w nasze skromne progi. My zadbamy o was i wasze wygody. Tak jak wy chronicie kurhany przed złym okiem. Michał,
Sam była po drodze. Ale. A ja to mam z wołamy was tutaj w gości, dziady, dziady. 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 W gości dziady, dziady. Wołamy was tutaj w gości dziady, dziady. Mamy miotu, mamy piwa dziady, dziady. Mamy miotu, mamy piwa dziady, dziady. W gości dziady, dziady. Wołamy was tutaj w gości dziady, dziady. Stoły są już zastawione, dziady, dziady. Stoły są już zastawione, dziady, dziady. Dziadowie nasi, ojcowie nasi, dla was kasza, dla nas miska. Dziadowie nasi, ojcowie nasi. Dla was ryba, dla nas juszka. Część znaków trumny naszego. Dla was reszta. Słusznie. Ile? Tam gdzie silne morze, na wasze głowy! Jeziorze, Dąbrówka, tyle dobra! Tam gdzie silne morze, rośnie na jeziorze, Dąbrówka, ty Dąbrówko moja, ty zielona moja, Dąbrówka, ty Dąbrówko moja. Tam gdzie sine morze.
Panowie chyba coś przywołali w niebie. Bo widać, jak coś lata. A co pan lata? To drugi raz widzę drona. Wypatrujmy znaków! Wypatrujmy znaków! Wypatrujmy znaków! I milczmy, bo przodkowie nadchodzą! Wypatrujmy znaków! Wypatrujmy znaków! Wypatrujmy znaków! I milczmy, bowiem przodkowie nadchodzą! Wypatrujmy znaków! Wypatrujmy znaków! Wypatrujmy znaków! I milczmy, bowiem przodkowie nadchodzą. Szymon, do nogi. Święte dziady, gdzieście byli? Święte dziady, gdzieście byli? Święte dziady u staruszki, święte dziady u staruszki, święte dziady, czego trzeba? Święte dziady, czego trzeba? Święte dziady, dobrej strawy, święte dziady, dobrej strawy, święte dziady, gdzieście byli? Święte dziady, gdzieście byli? Święte dziady, łoju starca, święte dziady, łoju starca, święte dziady, czego trzeba? Święte dziady, czego trzeba? Święte dziady, miskę kaszy, święte dziady, miskę kaszy. Oto kasza, posilmy się nią, niech będzie między nami mir. Tak,
przodkom chwała! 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 No ładnie. Ładne zdjęcie panu wyszło. To, co się tutaj teraz wydarzyło, była to rekonstrukcja, inscenizacja dawnego obrzędu dziadów. Ja pozwolę sobie trochę zwilżyć gardło po śpiewaniu. Inscenizacja, która została uczyniona, obrzęd, który został odtworzony na podstawie z jednej strony zapisków historycznych, ze źródeł, kronik, opisów kronikarzy, od wczesnego średniowiecza do czasów późniejszych wiemy dosyć dużo na temat zwyczajów tak zwanego palenia gromadek, gromadzenia się i kupienia się wokół obrzędowych, rytualnych ogni na terenie cmentarzysk, kurhanowisk, gdzie, jak chociażby opisywał Kosmas Praski, nasi przodkowie gromadzili się, rozpalali obrzędowe ognie i tam odbywały się biesiady, uczty dedykowane przodkom. Takie obrzędy odbywały się również w domu, czego pozostałością jest chociażby zwyczaj zostawiania wolnego miejsca przy stole na wigilijną noc. My to dzisiaj nazywamy miejscem dla nieznanego wędrowca, ale tym nieznanym wędrowcem byli właśnie ci dziadowie, którzy tutaj do nas przyszli. Na takich obrzędach dawniej dziadów wcielali się właśnie dziadowie. Tak nazywano tych mężczyzn odzianych w skóry, zamaskowanych, którzy przychodzili zawsze z daleka, zza morza, zza rzeki, z jakiejś dalekiej krainy, gdzie zostaje, jak mowa w pieśniach, rozpalony ogień i wówczas jest to znak do tego, żeby przyjść do świata ludzi w odwiedziny. Ten motyw goszczenia przodków, zresztą no, mam znany dla kultury polskiej, okres, tak? Cały czas. Powiedzenie gość w domu, duży szacunek dla osób wędrujących, dla gościa. To były bardzo ważne elementy tej właśnie obrzędowości. Dziady odprawiało się nawet 8 razy do roku, co jest zachowane do dzisiaj w ludowej tradycji białoruskiej, gdzie tego typu właśnie obrzędy dedykowane przodkom odprawia się na wsiach do dzisiaj 8 razy do roku. Te obrzędy, które tutaj pokazaliśmy, one nie dotyczą tylko rzeczywistości średniowiecznej. Wiele z nich przetrwało w kulturze ludowej, kulturze wiejskiej, która te dawne słowiańskie zwyczaje po prostu zakonserwowała i przechowała niemalże do dnia dzisiejszego. Jeszcze w latach 50. i 60. etnografowie, czyli badacze kultury wiejskiej, odnotowywali na terenie wsi wierzenia dotyczące ubożąt, dusz przodków, które przychodzą z lasu, przychodzą z daleka i jako tak zwani mali ludzie wspierają nas, tych dużych ludzi, w codziennych trudach. To jest kilka słów na temat obrzędu, który się tutaj odbył. Jeśli będą mieli Państwo pytania, to serdecznie zapraszamy. Natomiast teraz zapraszam do tego, żeby się tu skupić bliżej wokół ognia. Dzisiejszą uroczystość chcielibyśmy zakończyć krótkim koncertem pieśni naszego zespołu Dunajowi, śladami najstarszych pieśni Słowian. Koncertu, który chcielibyśmy, czy bardziej pokazu pieśni, zatytułować Ku pamięci praojców. Przedstawimy najstarsze pieśni wojackie. Natomiast nim się to wydarzy, zgodnie z tradycją, wystawiliśmy tutaj szczapy drewniane. Każdy, kto chce wspomnieć swoich przodków, swoich dawnych dziadów, zapraszamy do dołożenia do świętego obrzędowego ognia. Ady, wołamy was tutaj w gości, dziadę. Dziady, wołamy was tutaj w gości, dziady, dziady. Jest już tutaj dobra strawa, dziady, dziady. Jest już tutaj dobra strawa, dziady, dziady.
dziady, kopcie się tutaj przy ogniu, dziady, dziady, kopcie się tutaj przy ogniu, dziady.